Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar Vophong Teron arong atum ahidi along lang alur kaselampi lapen lang ketengpi ajoine rong isi atum ahin pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon rente. Chokihola havar Vophong Teron arong keseng ke kedamtang 1947 aningkan pensi Vophong Teron arong chokimponlo. Halaso ahut pen penang an arat atum abangke inglong arit asaisi chotiki pen loksi hem kecho kejun lapen lo kapacharli pen chenglok ta sai chotiki pensi chelonai ibomlo. Bonta penang an ahemtun atum ke hidi kedo ahemtun atum abang hidi along sok chotiki pensi aningkan ningkan ta kangthim kechoji aphan chobirti ponrep. Bonta Vophong Teron arong along penang an hidi asai chotiki ahut kenangsot nei pulote lang henlo. Lang jongsi apor ateng pen pidunde pulote hidi asai chotiki arat atum abangke asok athe memedet tahai, lason thakthaksi penang an akesung chetong nanglo. Athe rong isi hidi along lang kepon alur jasemet apor khiti ahut batai batai lang keteng nang penta sung ulo. Laso kesung rong isi chelangpet pen KAAC Team Karbi Anglong kejapon asong japo mate Karbi Anglong District along kangtuinei lapen aman apeng kedonei aser anghoi along kangni abang KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chetongdam pen rong asai chotiki akesung alam do-an chethandamlo. Laso kesung chini pemesi akejoi pen hidi asai chotiki arat atum akesung kepajokdunji aphan pura sai dengponsi Karbi Langroi along JCB pen patengsi nithom aphan kadokave meter 60 bak lang alur kaselam lapen lang keteng klemlonglo. Nilip pen Philip Tisso. Itum methang jongsi chetenglo pulote hopta hini, hopta thom ba chiklo jon lason endet ti. Lapen labangso keteng tangdetlo pulote nelitum methang ahidi akhiti nelitum cheklemdam aphan nelitum un-anglo. Ladak ansi, ladak ansi nelitum lakdet ti. Athema labangso langteng keding lake meter 50 ne do. Lasi ladak keteng long pini apor Council Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum nangkerapdun apot alangtum aphan kirup kiparpiklo, alangtum ning keme pen nelitum akerap pen apot lasi nelitum dak chotiki phijo arat atum, Vophong Teron arat atum alangtum aphan ning akrong pen akirup pen kechoro alangtum aphan pi pajolo. Anang. La pherangke abitung aphan nelitum Vophong Teron sai chotiki arat hoi pen nanglitum aphan kirup pajirponlo, nelitum nangkechohang ateng pen nanglitum kevang apot. Lasi pini nanglitum athengno lapen nanglitum aphan kehang ra nanglitum athengno lam kaningje kangtung ke lason henlo, athema nelitum kechoro pajirji alamthe do, kopi pon ma pulo tangte choro re do-un-e, kopi pon ma pulo tangte nelitum ladak 25 nong Nilip constituency keparlo nelitum Nilip Vophong Teron arong arat ningkan 30 aphrang pen name sai chotikiji aphan akesung thepik hangjang, pi pon ma pulo tangte hidi ke langroi pen angsongsi dokok lapen lang ke kaitame sai chotikiji aphan iduk dopik lang chotengji aphan. Ongdung aphong nelitum office pini ne along approach lo sitame labangso avarsai abang longponpe, bonta me pini ning arong meme alam abang lason henlo. Kedamtang hirui aphrang nelitum kerap chohang nanglo, nelitum kachinghon man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Sir Tuliram Ronghang alangli along nelitum kerap kechohang ateng pen alangli nelitum aphan kanghon pen ning keme pen nelitum aphan kerap nangpidunsi pini nelitum nithom an JCB pen kam klemlonglo lapen pini nelitum ning theklong so ji theklonglo lapen pining pen abangke nelitum la don 30 sose arat Vophong Teron arat do-an tame sai chotiki long pemepo lapen lang akhiti apotsi lang long pemepo pusi nelitum ning theklong asonsi dolo. Lapen apar tame an hako nelitum choningri thuji kechoro pen aphi hako nelitum choningri do thuji dolang. La JCB pen keteng chot abang hako labangke future aphan ke kali, bonta me lasi scheme abang government scheme nanglangpon thuthek asonte pusi hako nelitum bangso achatai pen kechoningri tame pejir dun thulo. Lasi nelitum alangliphan choro parpiklo, alangli ning keme pen nelitum aphan kanghon pen nangkerapdun apot, lasi alangli keklem akam along lapen alangli hemtun along an tame alangli chethe angsose piding nang lapen alangli keklem amo tame kemang akam angsose kechunji aphan nelitum Vophong Teron do-an arat pen don 30 sose arat hoi pen alangliphan hirjume lapen alangliphan arnam angno hai hang pidunsi nelitum alangliphan. Jangmipo tarik 30 arni Duarbagori constituency keparlo Bamon Bey LP School mate lo charli ahem nampi namdur ason chemandetlo. Lasonsi nonpu-an ta thanbang chedamdelang. Nonpu anta osomar lo kacharliji adim athai kave lapen thoi kehelo ajok do-an osomar seta pamorui, lasonsi local MAC mate KAAC Education EM Richard Tokbi aphan rong asor lapen rong arat atum sodak pen nangchelang nangji kalite thanbang nangtoivek nangji pusi rong arat lapen Bamon Bey arong asar pen sodak pen Education EM lapen KAAC kachari atum lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sodak pen rong arat atum pherangke angno nangthan pachini. Lasi alanglitum pen kaningje mate kapachini alamthe arju sinang lapen ko-an ahok ma ma ke rat atum pensi chini ponpo. Deihori pen Amos Ingti. Kim der aphi 2009 pen non 2003 lo, apotsi laso 2009 pen 2003 an abang ke master ave-ikdetlo, nangtoi-ikdetlo. Aphrang ahut ke laso phelang hem kimbom ahut abang ke amaster do. Halaso ahut ke sang ta long, kitap ta nangpi, tame non school hem nangkimdet pen aphi abang ke nelitum aphan amaster ta do pu bo, hem nangtoitedetlo. Si neli choningri abang ke gaonbura hoi pen abang ke neli rong osomar abang ke manghu prong asonlo. Kethe keding atum aphan neli kechoningri parpiklo je dak Bamon Bey school along sitame alanglitum amaster nangtoivekji aphansi neli choningri parpik, anpar ke neli alangli sar atum aphan sitame neli choningri thekthedetlo anpar ke. Nelitum dak local leader Rajen Ingti sitame nelitum aphan nanglang asonte alangli nangpingkhat an alang sitame nelitum varve. Apotsi nelitum dak Inglong havar putame rong 13 do nelitum. Tame neli rong 13 ta ok-e mane epeng eklaivet asonsi nelitum dopilo. Apotsi nelitum aphan laso school hem amaster nangtoipi asonte nelitum thang akesung ave, ako alangli kenangji ahut sitame nelitum epe eklaivet dothekji aphansi neli ke choningri pala. To, nelitum kipuji dolang ke open dak nelitum arong asar kipu ason thaklo. Nelitum sitame kethe keding atum aphan tame neli choningri ke lahenlo. Laso school aphan la non neli thekdet sitame agaonbura pu nangke-ir abang ke Biren Bey. Apotsi nelitum bang arong amen school kali lake. Nelitum mena arong school, Bamon Bey school binong lo. Apotsi hadak a-list along dosi school hem nangkimlo. Ini ke kimkedet tahai sorkar atum ta neli pudamji-et abang ke. Kimke. Kimke. Lasi an ahem alanglitum building nangkim le kojoi si non abang ke amaster alanglitum nangtoithedet. Hala bahari building kave ahut abang ke amaster nangtoi, ekitap ta nangpi halaso ahut abang ke. Ji kenangji ahut anta nangpi-et halaso ahut abang ke. Non a bahari building kimtan ahut abang ke alanglitum abang ke amaster nangchetoite. Tangte labangso amaster do ma ave? Amaster ke do, neliphan nangthan abang do, sitame neli ke pirthe amek kave ajoine si neli ke nahok office tame chechardunde. Tangte labangso amaster ke Karbi ma bangso lo? Bangso pusi pu he. Sitame bangso pu nangthan chotlo, non pu sitame amonit nangban paklangkle lapente a-school adim achevangve. Lason ke neli abang ke kipudam thekji abang ke Diring along, Bamon Bey school along do pulote, sar atum sitame lang nangpo, lang charidun nangpo lake. Lang charivek nangpo, alanglitum chok, lason ke kechokche adim abang ke master do pule ka, ilitum ke nahok ke Karbi Anglong school lake. Ilitum Karbi ama. Ahok lo. Osomar atum, nelitum osomar do, chotoi nang ta heloving, apotsi nelitum rong konatlo kebidunji. Ilitum Tuliram Ronghang, ilitum dak Tokbi sar jongsi nanglangle pute la, lahai hem school ke ingram chaipo. Tangte la non Education EM Richard Tokbi ke alangli methang area lo. Ahok. Alangliphan si nanglitum ke vote kepilo ke? Ahok lo, vote pilo. Tangte alangliphan nanglitum vote pidet pen aphi, nanglitum arong pen tame alangliphan vote pidet pen aphi, pini arni an tame labangso school aphan teacher nangketoiji aphan pini arni anta alam do ma ave? Ave ajoine si alangli nangtoiji pu kebom sitame non pura jo. Sitame alangli ahin aphan koi nangkoklo. Jitu dak nelitum local leader sitame la nanglangdun chot asonte alanglitum chingvai chingsai pen tangte laso school hem non ason keningjeji atovar avedet tahai. Non ke jo alanglitum aphan sitame sorsar meme, ningje meme rong asor aphan kechak kopilo neli tame. Ilitum laso aparty dodunkoklo pulote haidet pulote ilitum aphan nangpipo. School aphan abangke jikunu nangpachethang un-elo. Son kep ahormu hang tahai lo tame, un-edet tahai. Ai neli kachiningri ke Sir Tuliram Ronghang lapen dak Duarbagori MC sitame, Sir Richard Tokbi aphan sitame, laso school hem amastor nangtoi asonte mesenji pusi neli ahin pen chiningri. Athema nelitum asomar sitame dolo, sitame nelitum asomar tame chetoidun athai avedet mate bihek pen ke bang hem kebidun ke nelitum asarpi asarbura tame ning rengno to ason. Erong school jongsi dokoklo pulote, erong school kedo ke bihek pen jongsi kachari pulote bang hem kebidun sitame asap o ining themuchot. Apotsi Sir Tuliram Ronghang lapen dak MDC tame Richard Tokbi sir aphan tame chiningrilo. Laso school aphan nangpathanji aphansi neli mastor aphan nangtoi asonte mesenji pusi chiningrilo neli. Athema nelitum ove ko-an ne dolo tame nelitum laso school along kelang tame ningkan 2009 aningkan ke nelitum laso school alangtum kachepaduk pen nangkim nangrang iklo. Sitame laso nangkim nangrangdet aphi sitame ningkan 2023, la ningkan 12 an sitame amastor abang theklongledetlo. Apotsi alanglitum aphan tame chiningrilo, kethe keding atum aphan an sitame laso amastor, laso Bamon Bey arong a-school nangpathanji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Ran. Tangte nangli tame labangso aputhak pini kepuji doma? Ahoklo, dak Bamon Bey arong school hedi. Nangkim kerang abangke penang ningkan dolo. Pining an ningkan 12 bak dolo he. Sita asar ave lapen laso school hem abangke pangthai tame ninghang uidet ason lo jo. Nonke habit cheplangdetlo. Sir jongsi do pu asonte laso a-school hem ke ingram thir ke ason pachachim mati. Alangtum government pen nangronlo pu sitame kepangramji aphan ma mate kaike thanverji aphan laso school hem nangpi ke. Nangli matha the. Kepangramji aphan pulote alanglitum ta hadak pen nangpipedet nangpo. Neli chiningri abang ta lalo. Lasi prapjin pen sir Education ME Richard Tokbi aphan sitame prapjin pen ladak Bamon Bey arong school a-teacher nangpale paprapjin asonte mesenji. Lapen hala Sir Tuliram Ronghang sitame school teacher abang prapjin pen ri asonte mesenji. Dak osomar kavedet adim kali mati. Bey arong ta. Osomar do ke osomar nohok laplo lasi kehelo ta.